Ami khan khobor pa nishina October 30 te kunba manu pra Noklak district bitor te Thonok New Village laga VDB secretary ke kidnap kuri kena loi ja toh Thursday rati te tai ke chari dia jani paise. Kintu itu pra bosti te security threat thakia chinta hoi ase. Itu mamla opor Tikhir Students Union pra bi khushi napa janai kena koise ki itu manu khan khali chairman ke dukh dia nohoi kena VDB secretary ke bi dhuri lua pra community ke bhui anishe. Eneka kam toh civilized aro democratic society te jaga nai koi kena communal peace ke bia kuria koise. TSU pra state government ke bi joldi intervene kuri kena security forces khan ke deploy kuribole matishe. Itu mamla opor Hornbill TV pra Thonok New Village laga VCC Yansu Thong ke approach kurishe, details khan aro update lubole. Itia studio pra tai logote phone te connect kuribo details khan lubole karne. Hello. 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 Apni huni ase na? Hoi, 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 hoi. Acha, apni itu, apni khan la village te recently itu incident hua la, kidnapping la incident khan hua la opor details khan olop dibo ami khan ke. Acha, acha, thik ase. Moi enaka koi dibo, apni khan bhal ki etu huni dibi dei. 30 rati 1 baji 9 minute te tai khan etu ecotis khan aise ama ghor te. To tai khan ahi kena moi ke matise. Mati kena moi uthise, ki nimite ase koise. To olop kotha kuribole ase, bole koa nimite. Acha, koi kena moi uthi kena choka te jaisile. Ami choka te jai kena jui banabo kona kura thaka time te jui na banabi, ahibi bole moi ke matise. Etu karne moi koise, ki nimite koise, kotha kuribole ase koise. To moi koise, to kotha kuribo hole to yate ami la ghor te kotha kuribo koise. Nai, yate nahoi. Yate kotha nakuribo, dusra jaga te kotha kuribo, ena koise. Moi koise, dusra jaga te ki kotha kuribo? Yate ama ghor te kotha kuribo. Apna khan ki kobole ase, moi ki kobi, moi para kobo, koise. To tai khan koise, nai, yate kotha nakuribo, dusra jaga te kotha kuribo, enaka koise. Etu para koise moi, enaka tu nahobo. Etya rati 1 baji 9 minute jai ase. Etya sob manu homai jaise, koti kotha kuribo? Etu para ami la ghor te kotha kuribo, ena moi tai khan koise. Nai, ki hole bi ahibi, apni kapra lagai lobi, ena koise. Moi koise, nai, moi nahibo, ki kobole ase, yate ami logote kobi, moi ena koise. To ena kora time te bacha para etu bacha khan uthi jaise. To bacha khan uthia ja nimite, to bacha, moi laga bacha, etu second wala mota ase, tai para koise, hey, kile moi la baba ki nimite loi jabole kuri ase? Ma tu bimar ase, etu nimite morom para baba tu na loi jabi, ki kobole ase yate kobi bole koa time te, bacha ki jai kena tai khan tanise etu, tai khan full arm thaise, ahi kena etu banduk tu kak kuri kena bacha logote bi ekdam threaten kurise. Jai kena bacha ke bi tanise. Ena kurina ama khan hala wala kuri thakise. Etu time te ami logote bi bhal kotha koa time te ahibi koina ami logot aha time te bi aro banduk tu etu load kuri kena moi ke bi threaten tai khan kurise. Hoile bi moi koise, enaka nahoi. Ki kotha kuribole ase, etu ami logote kobi, yate kotha kuri lobo. Enaka koi koi thaka time te aro bacha etu chokri ekjon ase, tai koise, "Hey, enaka nakuribi," koa time te, ba etu bacha chokri logote bi tai khan tani kena etu philaise. Enaka hoa nimite bacha chokri para etu dori jai kena ami la ghor etu nostik aspas khan logote moi baba loi jabole, dhori loi jabole kuri ase. Enaka kura nimite public khan tu alarm hoi kena etu ami la ghor te aise. To ami la ghor te aha time te ami ghor na puncha ase te public aha tu tai khan jani loi kena tai khan tu etu polai jaise. Ena pola time te ami la ghor olop par kuri jai kena ama khan Chamyang manu ase de. Lagile etu para bosti phata ahibo de, koi kena etu jaise. To moi koise, apna khan to, apna khan ki ki khin ase? Koise, koi kena, ecotis ase ama khan. Etu Shillong Accord ase, Atino party ase. Enaka tai khan enaka koise. To, bishi di sa tu, ami laga ami bahar te outline boy post duta jula kena ase. Etu post tak bi ulai di kena tai khan thaise. Etu ami la bahar tu andhra te tai khan etu ami ki post sob ulai dia piche te moi ki uthai kena thaise. Etu ami khushi na pa tu etu ami logote ahi kena threatening kura tu ena na kurile bhal ase koina moi etu bhabana ase. Etu pra parile apna khan pra bhal ki etu tu buji dile hobo koina ami etu apna khan logote ami ki threatening kura tu etu apna khan logote ami koi di ase. Acha, Ansuthong, apni bhabna hisab te tu tahan ahi kena apni koa nishina threaten kurishe aro dhuri kena lui ja la reason tu ki thakishe, arrest kura la reason tu? Tai khan koise etu piche te ki nimite ami ki kotha kuribole ase, ki nimite ase, kobi, kobi koise. To jaga te kobo koise. Nai, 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 yate kobi, ki kobole ase moi ki kobi. Ena koa time te tai khan last te koise, tax tu dibo nadibo, ena koise. To moi koise, are, kile nadibo, ena ka kobi na, ena kobi. Dibole thakile to kile nadibo. Dibole hokti na thakile kile dibo. Kintu dibole hokti thakile to dibo to. Kintu dibole thakile bi public to khwa nimite na di kena thakibo. Etu pra kali bosong tu etu nisina tu nakuribi. Le ami tai khan logote iman tak koise. Acha, to reason, exact reason tu etia bi najani na ase na? Taxation dibo nadibo laga last te etu koise. Etu koi kena tai khan jaise. Moi tu bhabise jaise neki bole bhabise. To phujor te ami la VDB secretary dhori kena jai kena ase. Le phujor te moi huni paise. Acha, to Yonthutang, etu khobor pa hisab te tu takhan tu uniform te thakishe koa huni paishe. To etu manu khan tu kun thakishe, ki laga side pra thakishe, etu eku information ase? Tai khan information moi ke age te khan, tai khan information eku nai. Koa nisina 30 date etu rati te he 1 baji 9 minute ja time te ami ke etu ahi kena etu koise. Aru uthibi, kotha kuribole ase. Bole koa nimite moi uthise. To utha to koa nisina etu bulb khan bi sob ulai di kena thaise tai khan. To choka di ja to jui bi na julabi, ahibi, kotha kuribo koina enaka ama khan thaka alak kurise. Etu piche te koi koi na last te hi tai khan koise, taxation tu dibo nadibo koise. Moi koise, kile nadibo? Enaka kobi. Dibole thakile kile nadibo, dibo. Dibole hokti nathakile kile dibo? Kintu public khan dibole thakile bi public khan to khwa nimite nadi thakibo. Kintu kali song tu etu nisina tu nakuribi. Bole moi tai khan ki koise. To koa nisina ja time te, tai khan ja time te, etu ama khan samyong manu ase. Aro lagile etu pra phakta bosti phakta ahibo de, enaka koi kena tai khan jai ase. To etu hadsa opor, etu hadsa hua laga opor FIR nohoile bi eku police station te case khan file kurishe? Moi etia FIR dibo nimite etia likhi ase, ready kuri ase. To apni khan dibole bhabna ase na? Hoi, hoi, hoi. Etu hadsa tu apni khan la village te first time ena hadsa hua laga ase na, puila bi ena nishina hadsa khan huina ahi thaka la history ase? Poila tu hoile tu enaka tu aha nai, khali tai khan ahi kena etu mangibo. Koina etu bagan poila tu hoile tu di thakise. Enaka tu nakuri kena ahi thakise. Hoi, kotha para tu threaten tu kuri thakise. Hoile bi enaka jua bosor nisina tu full arms tu aha nai. Kintu jua bosor ase tu tai khan full arms te ahise. Etu VDC secretary tai ke utha la, VDC secretary tu tai laga opor eku case khan nohoile bi eku charges, allegation khan, case la khan ena puila ba ena ilzam thaka laga manu thakishe na, enaka eku nai tai tu? Etu VDB secretary, ami VDB secretary bi, tai bi ekdam bhal manu ase. Manu logote enaka jhagara kura laga bi nai, aro kiba warning thaka laga bi nai, nai, etu bi. Kintu tai ki hisab te tai khan etu loi jaise, etu bi moi najane. Apni koa hisab te etu first time ena hua laga hadsa ekta ase koishe. To etu ena hadsa hua tu etia tu tate laga public, tate la village manu khan tu takhan bhui ekta hoina thakibole bi pare. Takhan laga sentiments aro takhan laga feelings khan tu etia kina hoina ase, tate situation tu village manu khan tu kina hoina ase, etu ekbar mohan ke koi dibo paribo? Ama khan bosti manu bole to etia tak to situation tu eku nai, tai khan laga ek jati eneka aja na, ami logote threaten hua nimite, etu ami ke tai khan loi jabo bole koa nimite, ki nimite loi jabole ase, ki karone kona aha laga ase. Etu upor te tu etia tak tu ama bosti te etu public laga situation tu eku tu nai, kintu tai khan manu, tai khan laga situation tu ki ase etu tu ami kobo napare. Thik ase, mohan ke join kurina ina updates aro information dia karne bishi thanks ase. Thank you. Thank you.